Februari aki, pa ser eksakto 2 pa 10 di februari, nos lo bai partisipá na Serie del Caribe. Nos a publiká algun dia pasá nos lista ofisial di preselekshon. 35 hungadónan ku tin bezig ta train i prepará pa forma parti di e ekipo ku lo bai representá Kòrsou i eigenlijk henter Reino. Nos tin hungadó di Boneiru, nos tin hungadó di Aruba, nos tin hungadó ku ta biba na Hulanda, tambe riba e lista aki. Anto preparashon ta full swing pa nos bai i bin kas ku e título tambe. Na Venezuela, na Caracas, einan e torneo lo tuma lugá. Bon, esei lo ta algu sumamente great. Mi ta kere ainda ku leu por ta mirando e fasilidatnan ku tin mester. Lo bai tin mester por lo menos 1 pa 2 stadion ku ta full ekipá, ku ta meet tur e standards nan nan ta bisa na ingles. Anto nos no tin esei ainda, pero mi ta konfia ku den futuro nos lo tin nan, anto pa asina nos bin ku un torneo grandi na Kòrsou tambe. Bon, awor aki nos tin nos Serie del Caribe. Despues di esei nos tin tambe algun torneo pa mucha di 12 aña bai abou. Nos ta pendiente tambe pa e kampeonato na lokal doble A, klase A i hubenil tambe ranka sali probablemente na luna di aprel i mei. Nos tin Juego Centroamericano del Caribe na El Salvador den yüni. Nos tin probablemente torneo na Rotterdam, Hulanda, den sèptèmber. Tambe nos tin vários invitashon di torneo internashonal, ku ainda nos ta evaluá kua nos lo partisipá na dje. Por ehèmpel, klasifikashon mundial di U23, di U12, tambe nos tin nos Caribbean Cup, otro aña di nobo ta tuma lugá. E aña aki lo ta na Puerto Rico, ku tambe nos ta pendiente di esei mas den akabamentu di aña.